Мұздағы жалын, қадірлі көрермен, біздің арнада жаңа телесериал. Жас спортшылар мен талантты қыз жігіттердің арасындағы қарым-қатынасты, қымғуыт қызықты оқиғамен өрбіте ұсынатын телехикаяның алғашқы көрсетілім күні ертең сенбі, 19:00 эфирде. Қазір қоғамда жастар арасындағы еңбекқорлық, төзімділік, ерік-жігер сынды қасиеттер турасында баяндалатын хикаяда қарапайым отбасынан өмірі негізге алынған. Бүгінгі таңдағы ең өзекті мәселелердің көшін бастап тұрған әлеуметтік теңсіздік, өскелен ұрпақтың әлжуаздығы, отбасындағы түсініспеушіліктер, келеңсіздіктері де фильм барысында көрініс тапқан. Қызықты сериал көрсетілімдерінде жас ұрпақты салауатты өмір салтына шақырып, спортқа деген қызығушылығын арттыруға да ден қойылады. Мұздағы жалын телехикаясын алдағы сенбі және жексенбі күндері кешкілік 19:00-де 5-арна телеарнасы эфирінен көре аласыздар.